Evet, gizli bir ormana doğru yolculuk yapıyoruz. Tavşan gidiyor önümüzde. Tavşan önümüzde. Çek de çek. Çek de çek. Hala daha gidiyor. Burası tavşanların bol olduğu bir bölge. Çektim ama videoya aldım tavşanı. Ama büyük tavşan. Ben köpek yapmışsam. Besili. Acaba yolun sonunda bizi neresi karşılıyor? Bak. Şuraya git. Yolun sonunda ne var? Bir gül, bir bonsai, bir kurt. Oy sesini. Oha.
sen yalancı, ne olursun gitme dur. Tuttun mu küçük kızımız olacak. Müthiş ya. En zirve hatta geldik. Şu an kimse yok. Aa, bu kaya yola düşmüş. Buradan yuvarlanmış.
Mükemmel bir koku var. Mükemmel. Evet